Энергияны харыстыыр технологияны Саха сиригэр олоххо киллэриллэр. Бу күннэргэ Нам улууһун Аппааны нэһилиэгэр үлэлии турар оскуолаҕа бүтүннүүтүгэр уоту итиини харыстыыр аныгы прибордары туруоран үлэлэтэн эрэллэр. Саҥа ньыма Саха сиригэр инники кэскилин туһунан Алексей Семенов. Аһаҕас халлааҥҥа кыһыннары сытар сыгынньах турбалары аны мантан ыла суох оҥоруохтара. Саҥа технология ирдэбилинэн ититэр ситим турбаларын бүтүннүү пластикка көһөрүөхтэрэ уонна сир аннынан тардыллар буолуоҕа. Через тепловые сети ынырык улахан потеря. Сылаас бара турар, төрдө эттон бырайан. Ол иһин биһи бу Нам улууһугар полностью 30 миллион ол турбатылар болуут, полипропиленовый уонна Нам коммунтеплоэнерго бэйэтин үбүнэн хаччытынан ону тардыахтаах. Биир бастакынан энергоэффективнай котельнайы ититэр ситими уонна социальнай эбийиэги Нам улууһун Аппааны нэһилиэгэр киллэрдилэр. Бүтүннүү автоматика нөҥүө үлэлиир аппараттар таһырдьа халлаан хайдаҕыттан сойуттунар, сылыттынар буолуохтара. Турбаларта автономно үлэлиэхтээхтэр. Көрөргө курдук манна диспетчеризациялаахпыт. Тутууну бүтэһик гайкатыгар тиийэ чааһынай инвестор туттарда. Манна оскуола иһинээҕи ааннары, түннүктэри уларыттылар. Уонна радиатордарга сылааһы, тымныыны хонтуруоллуур прибор туруортаатылар. Холобура, наһаа итийэр иин кабинеттар хорохтор баар буолуохтарын сөп, хорохтор була хите ылыйбаттар. Ону тэҥҥэ тутар курдук гына ити прибордар туһалыыллар. Түөтүй курдук үлэлэстибит, ол түмүгэр өттө тақа тыһынча экономия таҕыста. Маны сэргэ энергоэффективнай үлэни оҥорор чааһынай инвестордарга государствоттан көмө оҥоһулуоҕа. Ол эбэтэр кредит ылан, ханнык эмит эбийиэги бүтүннүү өрөмүөннээн ититэр ситимин уларытан биэрдэҕинэ, ороскуотун 30 бырыһыанын сабан биэриэхтэрэ. Хаччытын уган энергоэффективное мероприятие оҥорор. Хэп оччоҕо биһиги за коммунальные услуги аҕыйах хаччынан төлүүр буоллахпыт. За коммунальные услуги экономия гыммытын кини бэйэтин затратаны возмещает за счет полученной экономии. Интэриэһэ диэн онно. Онтон энергоэффективнай үлэ барбыт эбийиэгин күһүҥҥэ диэри кэтээн көрүөхтэрэ. Өскө табыллар түгэнигэр чааһынай инвестордарга сөптөөх өйөбүлү оҥоруу туһунан боппуруоһу правительство таһымыгар үөрэтиэхтэрэ. Специалистар тоһоҕолуулларынан болҕомто уурулуннаҕына 10 сыл иһигэр бары социальнай тутуулар көһөр кыахтаныахтара. Алексей Семенов, Джур Березкин, Саха телевидениета, Нам улууһа, Дьокуускай.